Dau bula duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Me vaka nomu vosa ni tatau. Dau a kila ni ko cavilaki au, kaqu dadomo sa mai maumau. Isa Ratu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Ni tinia noqu vakayatuyatu, taveuni lai na nomu yanuyanu. Ka na cea na nomu delani yavu, sa moce noqu roti wananau. Isa Ratu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Ia sa dina sara na italanoa kei Ratu Mata Katikati, mai talanoataka tiko yani vei keda, seretaka tiko yani vei keda o Laisa Vula Koro, ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai, na ika15 ni siga ni vula o Janueri. Au kidavaki kemuni tiko yani kei na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai, ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Se mani yasai vuravura cava ga o ni sema tiko mai kina, au kidavaki kemuni, nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, nuitaka ni dua na mua ni macawa vinaka vei keda, na mua ni macawa da se qai vakanadakuya oqo, sa siga Tusiti tiko vei kemudou mai Viti kei na tai ni vuravura oya. Vakanuinui vinaka tiko yani ni toso vinaka tiko na veiqaravi se mani tabana ni veiqaravi cava ga o ni veiqaravi tiko kina, se loga niu cava o ni veiqaravi tiko kina, vakanuinui vinaka tiko yani na noda iwase ni gauna oqo ena Radio Bula Duavata. Vei keitou e Merika kei na yasai vuravura, e tai ni vuravura oqo, se qai siga Moniti tiko nikua. Keitou vakananuma tiko e Merika oqo na siga ni kena vakananumi tiko o Martin Luther King Junior. Kena ibalebale ya, mua ni macawa balavu tiko ena matanitu levu oqo Merika. Niu tukuna yani oqo na matanitu levu oqo Merika, e so na vanua se so beka na bisinisi, so na sitoa, e sega ni ra vakayagataka se me ra vakananuma tiko na siga nikua se me ra cegu kina na cakacaka kei na nodra veiqaravi. Toso tu ga na veiqaravi, toso tu ga na cakacaka ena so na tabana e so, ia ena tabana kece vakamatanitu e cegu kece nikua, sogo nikua me vaka na baqe, na post office, kei na veitabana lelevu e so ni veiqaravi ena matanitu levu oqo Merika, ena kena mai vakananumi tiko na siga oqo ni Martin Luther King Junior. Au kila ni da sa kila kece tu na kena italanoa na turaga oqo Martin Luther King Junior. Ia, au qai vakasamataka toka, a tekivu na gauna cava na kena vakananumi na siga nikua, se na kena sa vakadeitaki me sa na dua tiko na siga me nanumi tiko kina na turaga oqo Martin Luther King Junior. Qai vakawilika toka ni tekivu me nanumi se me federal holiday na siga nikua ena 1986, e 1986, ia, sa oti ya e rauta tiko ni 20 na yabaki, sa oti 20 na yabaki na kena vakadeitaki se na kena sa nanumi mai, vakatudeitaki mai na matabose ni federal holidays, e dua, nikua me dua na siga me na vakananumi tiko kina na siga na turaga oqo Martin Luther King Junior. Ia sa oti 20 na yabaki sa qai mai tukuni, vakadeitaki ka sa vakatokari tiko me siga ni vakacegu se dua tiko na siga ni na vakacagicagi balavu se na mua ni macawa balavu na siga nikua me vakananumi tiko kina na turaga oqo. Ia, e oti tale e 14 na yabaki, mai na 19, oti e 1986, 1986, oti e 14 na yabaki sa qai mai kilai yani se me vakananumi na siga nikua ena vei state kece sara e Amerika, ka sa qai vakadeitaki tiko kina me sa federal holiday. Dua vei ira na siga ka na siga ni holiday se siga ni vakacagicagi, e da dau kila tu mai Viti, ia ko na Merika e tiko ga e so na siga e nanumi se vakananumi ena state, se na matanitu oqo Amerika, na matanitu levu Amerika, se na federal. Ia, oti ya qai tiko ga e vica na siga, se na holiday, se na siga ni vakacagicagi, se na siga era vakananumi kina e so na turaga, na marama rogo ena vanua levu oqo Amerika. Ia e tiko ga eso na vanua era dau vakananuma kina, e sega ni vaka me federal holiday. Ia tiko eso, e vica sara toka ga na siga vaka na siga nikua e vakananumi tiko, se biu tiko ena ivolanivula ni matanitu levu Amerika ni siga ni gagadre, se na holiday, se na siga beka ni vakacagicagi. Ia nikua vakananumi tiko kina ya Martin Luther King Junior ena vanua levu oqo Amerika. Sa vo toka e 27 na miniti me 4 na kaloko, mai tekivu bera toka na nodatou porokaramu ena yakavi nikua. Dua toka na draiva balavu na vanua au dau sasaga tiko mai kina me yaco mai na studio, se vei kemuni na se bera tiko ni kele mai San Francisco, se vei kemuni beka na sa yaco oti mai San Francisco, o ni sa bau gade oti mai na vanua levu oqo San Francisco. Na studio se na vanua ni kakaburaki oqo e tiko volekata sara toka ga na rara ni waqavuka levu i San Francisco. Kevaka mani dua na gauna o ni yaco mai San Francisco, ka ni marau ni tu vakarau na Radio Bula Duavata me da na mai veitalanoa, me mai dua tale ga na nomuni talanoa ena nodatou vatavata na Radio Bula Duavata. Ia dua toka na gauna balavu, e balavu toka, e veiyawaki toka na vanua oqo kei na vanua au vakaitikotiko kina. Ia oti ya, kevaka e qai dua tale tu na coqa se rua na coqa i gaunisala, sa va ga ya qai va tale ya, e. Ya na vuna mai tekivu bera toka kina na noda porokaramu ena yakavi nikua. Ia sega na leqa, au sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai, vica toka na noda vulagi. Au kila vei kemuni na dau vakamuria tiko na nodatou iwase ni gauna se na nodatou porokaramu ena veiyakavi ni Moniti. Dau mai rogoci tiko kina na cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini, oya ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Ia, ni bera oya, ena loma ni vica na miniti ga mai oqo, sivi na 4 ena 10 na miniti, dau rogoci tiko kina e vica na ka eratou dau kerea tiko ga mai na Regional Pacific Islander Task Force, me da mai vakananumi tiko kina na iTaukei se na gone ni Viti ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika. Ia, yakavi tale ga nikua, koya au sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai, sivi na 6 ena 10 na miniti, eda na sema sara tiko yani kina kei na so na ilawalawa ka ra laki veiqaravi tu ena tabana ni veiqaravi na NEC mai, au vakabauta sega wale ga ni mai Wagga, New South Wales, na so tale na yasai Australia, ra sa ratou lai veitalanoa, ka ra sa lomasoli, ra sa tu vakarau me ra talanoa tu mai, me ra bulagoci keda tu mai ena ituvaki ni bula, na cakacaka, na veika eso era lako curuma tiko, se ra sa laki donumaka ena nodra gole tu vakacakacaka mai Australia. Ia, ka dua na ka na noqu vakavinavinaka, au marautaka vakalevu ni ratou lomasoli na vica na wekada ka ratou na qai bulagoci keda tiko mai ena yakavi nikua. Oya ni sivi na 6 ena 10 na miniti, sema tiko ga mai kei na nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Nomuni itokani oqo, Una Vunidakua, veikidavaki tale tiko yani, vakanuinui vinaka se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, kau na via vakabula tiko yani vakabibi vei Vitukawalu Paula Ratu Vugakoto. Ni bula, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Ma Sencheli. Ni bula vinaka Ma, bula vinaka Rupeni Cama, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Via vakabula tale tiko ga o koya vei Lucy, vei Balei Sakau kei Nani. Vaka tale ga kina vei Laveti Baleisuva, turaga Yanu, vinaka vakalevu na sema tiko mai Australia ena yakavi nikua. Sa nanamaki tiko na nodatou na veitalanoa tiko ni sivi na 6 ena 10 na miniti ena yakavi nikua. Vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, vei ga na vanua ni veiqaravi tiko kina. Qo me na nomuni tiko, ni bula vinaka. Go ahead on, break 'em off with a little P Music remix. Guess who's back? It's Suri Vibes, baby. It's the Revibes, baby.